Pai. Gua mana istirahat dulu rame-ramanya, Pai. Ya biasa, Bang, capek kita, Bang, istirahat. Oh, butuh istirahat ya? Ya. Emang apa-apa mah kudu istirahat ya. Ya, kan, istirahat selamanya. Eh, buset, lah istirahat selamanya mah mati namanya, Pai. Dah. Kan kadang kan orang banyak yang kayak capek gitu, Bang. Ah, capek ya. Ya mati ya. Iya, kagak berasa ya. Iya, kagak berasa capeknya. Meninggal aja udah. Iya, meninggal aja. Roman-romannya mau apa ini? Ini mah gue malah lagi ngebahas wali ini, tentang wali. Orang-orang mah katanya orang gila lah jadi wali, inilah jadi wali. Lah gue biar kayak gini ke, Pai, wali gue ntar. Wali apa, Bang? Wali murid. Lah emangnya? Ngajar dong. Lah iya, lah kan anak gue terus sekolah. Siapa yang ngajarin ya? Eh, bukan gue yang ngajarin, namanya anak sekolah kita jadi wali murid pas ngambil rapot. Oh, iya. Iya, bener nggak? Iya. Ya kan dag-dag gini kan ntar jadi wali gua. Wali murid. Terapan aku dong. Iya, kalau dulu lagi SMP gua wali kelas lah. Pokoknya Opai, yang penting mah kita mah enak-enak aja dah hidup ya. Iya. Jangan terlalu diambil pusing. Jalanin aja, Bang. Jalanin aja. Ada nggak ada, yang penting judulnya ada dah. Ada, Iya. ada. Iya, namanya juga kita mah lagi ngebanyol aja nih lah ya. Iya, Bang Jai. Lalu dari mana lu? Biasa kita mah, Bang Jai. Oh, habis nyari nafkah. Iya, benar. Kita mah rakyat kecil butuh nyari nafkah. Nah, iya, kalau lagi nyari nafkah siapa yang ngempanin kita? Burung ini banyak begini siapa yang ngempanin? Bukan lu orang ya. Iya. Ya, gila. Oh, Duit, Bang, duit, Bang. Eh, duit. Duit soalnya. Burung kalau nggak ada duit nggak makan, Bang. Ya iya, sama banget sama gua lagu-lagunya kalau kagak duit kagak makan. Roman ya? Di jagung, Bang, soalnya gitu. Iya, pakai jagung. Roman kita mah ya lagi apa? Meres keringat ya, banting tulang kalau kata orang mah ya. Iya. Heeh. Iya, kita mah asal nyari sekarang, ya setelah burung kena kamera dah, udah sebelum daglok. Iya, kita menyari sekarang, kita habisin sekarang, besok kita nyari lagi ya. Iya. Lama-lama gitu kita. Nyambung hidupnya, Bang. Nyambung hidup, bertahan hidup. Iya, mau punya mobil 17 juga, rumah 17. Judul-judulnya mah nasi dong sesuap masuk ya. Iya. Lah iya, mau harta kayak apa juga tetep aja ya nasi tujuannya. Iya, lah perut lapar makan, lah ilok mobil mau makan. Kebutuhan, Bang, itu, Bang. Iya, kebutuhan, bukan hidup ya. Iya, kebutuhan. Iya. Pokoknya kalau ada Bang Dia mah tawa mulu ya, Pak ya. Yang penting mah kita lagok bareng dah. Iya. Au! Pok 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 pok.